اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 213-гӀа дарс ю. فصل فيما تلزم فيه نية الإمامة. Имам ву аьлла, ният хила дезаш йолу меттигаш юьйцуш дакъа ду хӀара. الذي يلزم فيه نية الإمامة, имам ву аьлла, ният деш дӀадехка ваджиб долуш долу ламазаш, أربع, диъ ду. Ай ша хьалха волчу хенахь имам вуй, цо ният дар ваджиб долуш долу ламазаш диъ ду. ТӀаккха цара хьалхарниг الجمعة, рузбан ламаз ду. Рузбан ламаз шега цхьаьнга дӀа а хӀоьттина далуш дац, хӀунда аьлча рузбан ламаз деш жамаӀат хила езаш ю. И ваза рузбан ламазан шарташ, шуруташ кхано хьахор ду вай, тӀехьа хьадогӀур ду уьш. ТӀаккха коьртаниг вайн хӀун ду кхузахь хаа дезаш дерг? Рузбан ламаз деш хьалха волуш имам вуй, цо ният дар ваджиб хилар ду вайн хууш хаа дезаш дерг. Муха ният ду? Ша имам ву аьлла, имам хиллачу хьолехь рузбан ламаз дойтуш ву ша аьлла, иштта ният хила дезаш ду цуьнан. Нагахь санна цо ша имам ву аьлла ният ца дахь, имам хиллачу хьолехь ламаз до аса аьлла цо ният ца дахь, цуьнан рузба хир дац. ТӀаккха рузба хӀунда хир дац? Шега цхьаьнга рузба далуш доцун де, жамаӀатца хила дезаш долун де. Цул тӀаьхьа المعاهدة боху, муӀахадат ламаз ду. Цкъа шен хан чохь дан а дина, иза ша дина долу ламаз юхадар ду. И муха хуьлу, масалан? Масалан, делкъа ламаз ша дӀа а хӀоьттина, шен хан чохь делкъа ламаз дина цо, хан ма-хиллехь дӀа а хӀоьттина. Юха цхьана жамаӀатана тӀе нисвелла иза. ТӀаккха жамаӀатана хьалхавалар нисделла цуьнан. Ша тӀе нисвелла жамаӀат вуй, цуьнан хьалхавалар нисделла цуьнан. ТӀаккха цунна ваджиб ду, тӀаккха имам ву аьлла, имам хиллачу хьолехь делкъа ламаз до ша аьлла, ният дар. ХӀунда аьлча, нагахь санна цо ният ца дахь, и цуьнан делкъа ламаз, тӀаккха шозлагӀа нислуш ду цхьана ден чохь. ТӀаккха фард ламаз дуй, цхьа фард ламаз, масалан, делкъа ламаз дуй, иза цхьана ден чохь шозза дар хьарам ду. И бохург ду, масалан, муьлхха а вайн дийнахь дан дезаш долу пхи фард ламаз дуй, оцу муьлхха а пхи фард ламазах муьлхха а цхьа ламаз, делкъа ламаз схьалоцу вай. И делкъа ламаз хьо дина ваьлла, юха а иза делкъа ламаз дой ахь, хьо дӀа а хӀуттий. И дар хьарам ду хьуна. И хьарам хиларна далил хӀун ду аьлча, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تصلوا صلاة في يوم مرتين». ТӀаккха аша ламаз ма дойла, ай, фард ламаз ма дойла аша цхьана ден чохь шозза. ТӀаккха нагахь санна хӀоьца и ду кхузахь, шен цкъа ша дӀа а хӀоьттина дан а дина шен хан чохь. Юха жамаӀатана тӀе нисвелча, цуьнан ният дар ваджиб ду аьлла. Ният дар ваджиб хӀунда ду? Нагахь санна цо ният ца дахь ша имам ву аьлла, цуьнан ламаз ша дехкалуш ма дай, тӀаккха ша цхьаъ волуш санна. ХӀунда аьлча цу хьокъехь Делан Элчан хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنما الأعمال بالنيات», баккъал Ӏамалш нияташка хьаьжжина ю аьлла. ТӀаккха цо нагахь санна ша имам ву аьлла ният ца дахь, цуьнан ламаз ша нислуш ду, ша волуш санна. ТӀаккха и делкъа ламаз шозлагӀа деш хуьлу иза. Цундела иштта ламаз дар хьарам ду, цунна ният дар ваджиб ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьадогӀуш: «والمنذورة جماعة», боху. ТӀаккха нузар дина ламаз ду, жамаӀатца дийр ду аьлла. ЖамаӀатца дийр ду аьлла долу нузар дина ламаз ду-кх. Нузар дина ламаз хӀун ду? ТӀаккха ахь тхан чӀагӀо йина ламаз ду-кх, масалан, хьуна тӀебеана цхьа бала бу, ахь олу-кх: «Я АллахӀ, хӀара ахь бала суна тӀера дӀаэцахь, аса хӀара дийр ду-кх, хӀара дийр ду», олу ахь. Иштта и ду нузар дар. Вай хьалха хьахийра иза. ТӀаккха кхузахь нузар дина ламаз муха хир ду, масалан? «Я АллахӀ, хӀара бала ахь суна тӀера дӀаэцахь, ас нузар до-кх, ас чӀагӀо йо-кх, ас дуй бу-кх, тӀаккха хӀара бала ахь суна тӀера дӀаэцахь, жамаӀатца, тӀаккха ламаз до олий нузар до ахь». И бала хьайна тӀера дӀа ма баьллехь, хьуна тӀехь ду и ламаз дар жамаӀатца. ТӀаккха оцу ламазана нузар дина ламаз дуй, цуьнан хьо хьалха волуш валахь, имам хьо хьалха волуш валахь, хьуна ният дар тӀехь ваджиб ду. ТӀаккха схьадогӀуш тӀаьххьара ду: «والمتقدمة في مطر», аьлла. Нагахь санна чӀогӀа догӀа догӀуш далахь, тӀаккха хьалха даьккхина, тӀеоьзна ламаз дар ду. И бохург хӀун ду аьлча, масалан, хьовсалаш. ЧӀогӀа догӀа ду догӀуш. ТӀаккха генара жамаӀате схьалелаш берш буй, царна тӀеоза мегаш ду ламаз. Уьш муьлш бара буьйцуш? Даимана шайн Ӏадат лаьцна, хӀора ламаз маьждигехь деш берш буй, жамаӀатца маьждигехь деш болу нах буй, царна тӀеоза мегаш ду ламаз. Маца мегаш ду аьлча, нагахь санна чӀогӀа догӀа делахь догӀуш, бедарш еш ваша, догӀа ду догӀуш, иштта догӀа догӀуш делахь, царна и ламаз тӀеоза мегаш ду. Хьовсалаш хӀинца. Даиман маьждиге цхьа тоба ю, и тоба, масалан, делкъа ламазан хан хилла, чӀогӀа догӀа ду догӀуш. Уьш оцу догӀанехь маьждиге боьлхий, цара делкъа ламаз до жамаӀатехь, жамаӀатехь дар ваджиб ду. Цара делкъа ламаз до, делкъа ламаз дой, цара хӀун до, шаьш делкъа ламаз дӀадехкале, цара нийят доккху, делкъа ламаз дина ваьлча, малхбуза ламаз кхунна тӀеоза нийят до аса олий. ТӀаккха делкъа ламаз дина ма бевллехь, шайн малхбуза ламаз хьала а хӀоттий, малхбуза ламаз тӀеоза до цара. Иштта тӀеоза мега хӀунда мегаш ду царна аьлча, чӀогӀа догӀа догӀуш хилар бахьана долуш. Ай, делкъа ламаз хьа а баьхкина, чӀогӀа догӀа догӀуш долуш. Юха дӀа а бахна, юха хьабогӀуш царна хало хуьлун дела, даим маьждиге хьалаеш болчу нахана. И санна болчу нахана тӀеоза мегаш ду, тӀаккха делкъа ламазна, малхбуза ламаз. Иштта маьркӀажа ламазна, пхьуьйра ламаз ду тӀеоза мегаш. Нагахь санна чӀогӀа догӀа догӀуш хилахь. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду билгалдан дезаш. Делкъа ламаз дӀадехкина цара жамаӀатехь. Делкъа ламаз дӀа а дехкина, делкъа ламаз дӀадерзош хенахь а догӀа догӀуш хила дезаш ду. Амма нагахь санна делкъа ламаз дӀадерзийча, церан малхбуза ламаз дӀадехкале, церан догӀа соций, кхин догӀур долу цхьа малх хьаьжа, погода ю-кх вай, хенан хӀоттам буй, иза къегина дӀахӀуттий, кхин догӀа догӀур доцуш, тӀаккха мегар дац царна малхбуза ламаз тӀеоза. Амма шаьш делкъа ламаз дина бевлча а, малхбуза ламаз, ай, делкъа ламаз дина бевлча а, догӀа догӀуш делахь, тӀаккха мегар ду царна малхбуза ламаз делкъа ламазна тӀеоза. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин.